Donc, la réaction d'oxydoréduction, la réaction oxyde-redox, c'est une réaction chimique au cours de laquelle se produit un transfert d'électrons. Une espèce qui va capter l'électron, il sera l'oxydant, et l'autre, un réducteur. Bon, la réaction oxydation, généralement, oxydation, ça veut dire qu'il y a un oxygène. L'oxydation, elle correspondant à une fixation par l'O2. l'O2 soit hygiène normal, il est libre. Sinon, une molécule, il est l'O2. D'accord? La réduction, c'est le contraire. Genre, qu'on a une molécule déjà finie les molécules d'oxygène, alors la molécule d'oxygène va dire la réduction correspondant à un longuement par l'O2. D'accord? Si on a la réaction d'oxyde qui a un échange par les électrons. Si on l'oxydation, c'est-à-dire c'est une réaction d'oxydation. Nous avons un réducteur, un oxydant, ou un électron. D'accord? Maintenant, la réduction, il y a un oxydant plus les électrons, il y a un réducteur. C'est-à-dire réaction de réduction. Le couple d'oxydoréduction, il a le couple redox, est un couple formé par un oxydant et son réducteur conjugué. Un oxydant plus plus quelques nombres d'électrons, oui, نروحوا الريدكتور ولا من الريدكتور نروحوا l'oxydant. La réaction sera في les deux sens كما راكم تشوفوا هنايا. Normalement c'est clair la réaction par l'oxydation. صارت la réaction acide-base. نروحوا à un autre point. Le degré d'oxydation ou le nombre d'oxydation. État d'oxydation, certains ouvrages tels que même ou l'étage d'oxydation. D'accord? Bon, les chimistes donnent le nombre d'oxydation, ils présentent la répartition par les électrons en composés. La variation de le nombre d'oxydation, c'est un transfert d'électrons. Qui m'a raconté la définition, pour caractériser l'état d'oxydation d'un élément dans une combinaison, on définit un nombre appelé le nombre d'oxydation. Je sais que alors on va donner comme un exemple où nous faisons qui fait le nombre d'oxydation. Maintenant, l'atome l'H2, plutôt la molécule l'H2. Il faut savoir que les atomes ou les ions minikuno derrière une molécule ont un nombre d'oxydation. À chaque fois qu'on cherche le nombre d'oxydation, on fait une dissociation chimique de la ligne. D'autre façon, une dissociation chimique, on va mettre les électrons à l'atome la plus électronégative. Dans l'exemple اللي عندنا لهنايا وين l'atome la plus électronégative, il y a l'atome d'oxygène. Genre les électrons غادي يجوا من H من هاد لا ليزون اللي راها ما بين الH والO ويروحوا للO. إذا درنا هاد لا ديسوسياسيون واش غادي نلقاو؟ غادي يوري عندنا H باردون على الكتبة سي ديفيسيل H plus un autre H plus et O 2 mots.
هكذا ياك. هنايا donc le nombre d'oxydation تاع l'atome d'hydrogène هي plus 1 ou le nombre d'oxydation تاع le O c'est moins 2. Je crois que c'est clair هنايا. عرفتوا كيفاش درنا le nombre d'oxydation. C'est clair ou non? Normalement c'est clair. Amira قالوا بلي ما مش يسمعوا غاية. Est-ce que هكا كنت سمع فيها؟ قالوا لا صح. واش ما فهمش مدجوفي ولا لو كيفاش خرجنا لو نومبر دوكسيداسيون هكا؟ attends خلي له le temps باش يجاوب. داك Le nombre d'oxydation. صح. قلنا عندنا اون موليكول. هاد لا موليكول باغ اكزومبل انا ديت لا موليكول تاع لاش 2 زو. لا موليكول تاع لاش 2 زو واش عندنا اون اتوم دوكسيجين اي دو اتوم d'hydrogène. هنا لي شيميست كيفاش داروا باش يخرجوا لو نومبر دوكسيداسيون. لو نومبر دوكسيداسيون خرجوه par une dissociation chimique. خاص نديرو une dissociation chimique تاع هاد l'atome. Plus clair, تما خصنا نحطو les électrons على l'atome la plus électronégative. كيما هنا l'oxygène هي la plus électronégative. genre غادي نديرو dissociation تاع هاد la liaison وهاد la liaison. les électrons غادي يروحو منا هذا كاين électron هنايا. parce que la liaison c'est quoi? La liaison en fait c'est le partage d'un électron. genre électron راهي تمشى لهنايا. le nuage électronique تاع le O مع le H على bien جاتنا هاد la liaison. راح يروح هاد الالكترون لل O وثاني راح يزيد واحد منا يروح لل O. هنا من صرالنا باسكو هاد le H راه ديجا مد ان الكترون غادي يوري بلوس وهذا ثاني مد ان الكترون غادي يوري بلوس. ما هنا الاو جوغ ديجا راه ولا هو راه دا زوج تاع لي زيليكترون غادي يوري موان 2. داكوغ. على بها le nombre d'oxydation تاع l'hydrogène c'est plus 1 et le nombre d'oxydation تاع le O c'est moins 2. D'accord. Mettez-le comme un autre exemple. Par exemple, le CO2. Pardon. Le CO2, c'est quoi? On a déjà appris le nombre d'oxydation. En généralement, le nombre d'oxydation, il y a une molécule. On a atome plus O, flash 2O plus, appelle O flash 2O, moins 2. Belek d'autres molécules, les radiochupons de cas, radiochupons le nombre d'oxydation تاع O. D'accord? Mais le cas général, هو toujours عندنا moins 2. كيما هنا puisque هنايا عندنا le nombre d'oxydation de NO تاع O2 c'était moins 2. كيفاش le C شحال يكون 2 نضربوها في moins 2. où il faut savoir que le nombre d'oxydation تاع une molécule خاصو يكون le NO كامل هذا خاصه يكون est égal à 0. donc هنا puisque راه عندنا moins 4 ça veut dire moins 2 fois 2 c'est moins 4. automatiquement le nombre d'oxydation تاع le carbone c'est plus 4. d'accord. un autre exemple par exemple MnO4 هنا هذا ايون. هنا تقولوا لي بلي لو نومبر دوكسيداسيون تاع لا موليكول ما راهش زيرو. كيما راكم تشوفوا لا شارج تاع هاد لا موليكول سي موان 1. واش نديرو؟ نكتبوا بلي لو ان او تاع هاد لا موليكول est égal à moins 1. رانا عارفين que le nombre d'oxydation تاع l'oxygène c'est moins 2. moins 2 fois 4 c'est moins 8. alors moins 8 وهنا عندنا moins 1. ça veut dire le nombre d'oxydation par le Mn est égal à plus 7. كيما هكا نخرجوا le nombre d'oxydation d'une molécule. Je sais pas, il est assez clair ou pas?
C'est clair? دوك خليهم يجاوبوا في الchat. Pendant ce temps كاين واحد قال لك le nombre d'oxydation تاع ال O est-ce qu'il compte toujours moins 2. Non, قلت لكم بلي ماشي toujours يكونوا moins 2. في le cas général, il y a en général يكونوا moins 2, mais كاين certaines exceptions اللي ما يكونش فيهم également 2. Donc نشوفوا مع بعض هذو les exceptions وين يتبدل في certains temps le nombre d'oxydation. D'accord. قالوا لك c'est clair sauf que وحده قبيله قالت لك est-ce que تقدري تعاودي من الديبي parce que ما كنتش نسمع. D'accord. زعما هذوك les définitions. Les définitions à l'oxydoréduction, c'est ça? Ouais, oxydation, réduction, nombre d'oxydation. D'accord. Bon. On déroulera un résumé. قلنا باللي l'oxydoréduction ou la réaction oxyde ou la redox, c'est une réaction au cours de laquelle se produit un transfert d'électrons. Maintenant, un espèce qui va céder l'électron via l'oxydant ou une autre espèce qui va céder l'électron via le réducteur. Ça m'a dit qu'on a une oxydation et une réduction. Généralement, l'oxydation radie fixée au NO2, soit le O2 est libre, sinon nous disons une molécule qui se le donne l'O2. Sinon, la réduction c'est le contraire. Genre, une molécule qui a l'oxygène, radie l'oxygène. Comme c'est le transfert d'électrons. La réaction, c'est une réaction d'oxydation. غادي نروحوا من un réducteur un oxydant où il y a quelques nombres d'électrons. Par contre, la réaction de réduction, من un oxydant, نزيدوا له quelques nombres d'électrons ونروحوا un réducteur. Le cas par exemple, l'exemple, le F- هذا هو le réducteur, le F2 هذا هو l'oxydant. وهذه c'est une réaction de réduction. باش تعقلوها غاية من نقولوا réduction بالكم رانا رايحين نصنعوا un réducteur, من نقولوا oxydation رايحين نصنعوا un oxydant. Normalement راك تفهموا. Le couple d'oxydoréduction ou le couple redox est un couple formé par un oxydant et son réducteur conjugué. هنا راح عندنا le réducteur, la forme réducteur et la forme oxydée, اللي هي l'oxydant. La réaction sera les deux sens. Genre صاريلها كيما la réaction acide-base. Le degré شنو بلي une molécule نخرجوا le degré d'oxydation de chaque atome. على حسب واش؟ على حسب l'atome la plus électronégative. Genre une dissociation chimique تاع les liaisons اللي يكونوا في la molécule, ou l'atome la plus électronégative هي اللي غادي تدي les électrons. Donc plus tard il faut des exemples bien on a le nombre d'oxydation. كيما سقسيتوني قلتوا لي est-ce que le nombre d'oxydation تاع l'oxygène يتبدل؟ oui يتبدل كيما راكم تشوفوا هنايا l'exemple. قالك بلي le nombre d'oxydation تاع l'oxygène هو moins 2 في les cas général, mais كاين certains cas كيما F2O وين يكون moins 1 et plus 2. genre هادو les exemples اللي راهم حاطينهم لهنايا هادو هما اللي خاص تعرفوهم. parce que كيما l'hydrogène c'est دايما يكون plus 1 parce que هو l'atome moins électronégatif. Dans certains cas, كيما في les hydrures ou راه égal à moins 1. D'accord? Les ions composés تاني قلنا بلي لا somme تاع ال NO راها تكون différente كيما شفنا le cas تاع amano 4- genre plutôt le nombre d'oxydation تاع la molécule ما راهش زيرو راه moins 1.
على بها خاص جوغ تحسبوا غاية ماشي كي تشوفوا باغ اكزومبل هنايا ان اش 4 بلس تروحو ديروا ان اش 4 سي ايكال زيرو اش 4 ما بلس غادي تدي بلس 4 ايا هنايا غادي توري موان 4 نو خاص تشوفوا لا شارج راها رفدتها هاد لا موليكول تاني. C'est bon, c'est clair. Est-ce que quelqu'un a des questions? Oui, كاين une question. قال لك la relation entre l'oxydation et la réduction بالO2 genre شهي la relation قال لك وعلاه في البداية هضرتي على الO2 مع l'oxydation و réduction. Ouais, parce que قلنا باللي la réaction تاع l'oxydoréduction déjà oxydation ça veut dire qu'il y a un oxygène genre l'état général il contient un transfert à l'oxygène d'accord parce que تخيلوا نتوما هاد la réaction ما راهش تصرا في الهواء généralement هاد les réactions يصراو في الماء ولا genre automatiquement راه كاين les molécules تاع H2O ولا je sais pas بالك يكون كاين une solution organique ولا حاجه كيما هكا généralement يكون كاين le O genre هذا le transfert تاع les électrons ما تخيلوش نتوما في راسكم بلي هادو les électrons غادي تكون في la solution وغادي يتمشوا هكا non par contre هادو les électrons genre غادي يروحوا يلصقوا في les molécules على بها هضرنا على الأو d'accord Normalement c'est bon. قال لك اسكو تقدي تعاودي définition تاع nombre d'oxydation s'il te plaît. d'accord il faut savoir que quand je parle de nombre d'oxydation راني نحكي على un atome une molécule d'accord genre ماشي غادي نجيبو une atome اللي راها هكا وحدها ونقولوا باللي هاد الاتوم شهو لو نومبر d'oxydation تاعها لا خاص يكون عندنا une molécule هاد لا molécule واش نديرو لها خاصنا نديرو لها une dissociation chimique تاع les liaisons d'accord هاد la dissociation chimique باش تفهموا غاية genre on va mettre les électrons على les atomes les plus électronégatifs ملي نحطوا les électrons على les plus électronégatifs ما راحش يكون كاين des liaisons d'accord ايا ومنا نعرفوا le nombre d'oxydation نجمنا l'exemple تاعنا كيما هنا flow 2 درنا dissociation تاع H2O درنا dissociation تاع هاد الليزون les électrons راحوا l'atome la plus électronégative genre الO دات l'électron منا ودات électron منا على بها ورات moins 2 وهنا le nombre d'oxydation تاع le O c'est moins 2 est-ce que c'est clair Normalement c'est clair. قالوا لك est-ce que تسمى toujours O2 و les électrons مع بعض زعما toujours كاين échange d'électrons toujours كاين transfert تاع O2 في l'oxydoréduction. mais تكون كاين une réaction d'oxydoréduction مع بعض je parle pas de la réaction d'oxydation اللي غتصرا وحدها ou la réaction de réduction اللي غتصرا وحدها mais en général يكون كاين un équilibre تاع la réaction oxydoréduction مع بعض كاين O2 كاين des électrons d'accord نرجعوا للفوق est-ce que كاين d'autres questions قالوا لك تقدي تعاودي l'exemple تاع أمن و 4 mois. d'accord هيا لا molécule تاع amano 4 هذا ايرو ça veut dire la charge Q تاعه est égale à moins 1 ثم لو كان نحوسوا لو نومبر دوكسيداسيون تاع الامال ولا تاع O2 O2 رانا عارفينه قلنا جينيرالمون سي موان 2 ثم لو ان او تاع الاو رانا عارفينه نزيدوا له لو ان او تاع الامل
ونحلو هاد ليكواسيون اللي راها عندنا هنا باسكو راه عندنا 4 تاع لي زاتوم تاع الاكسجين غادي يكون هنايا فوا 4 هنا راه موان فوا 4 ça veut dire موان 8 ملي نحلو هاد ليكواسيون تخرج لنا هنايا شحال j'espère que تفهموا. Je pense que c'est bon parce qu'il n'y a plus de questions. D'accord. نروحو نكملو. هاد لي زيكزامبل ici باش تعرفوا. هنا la variation تاع NO une réaction redox. Le NO تاع l'oxydant par exemple هنايا هنا هذا هو l'oxydant. Le NO تاع l'oxydant تاعو راه كاين plus 3 ولهنا plus 2. d'accord وهذا باسكو réducteur NO تاعو كان plus 2 ولهنا plus 4. تما هنا كيما راكم تشوفوا on a modifié le nombre d'oxydation تاع l'atome. d'accord هنا علاش قولوا لي نتوما وعلاش دايرين هذا لو نومبر دوكسيداسيون مين يشوفوا بلي نومبر دوكسيداسيون راه تبدل جوغ هنا F2 Fe3 plus 1 plus 3 وهنا Fe2 plus ولا هنا plus 2 تما راه كاينه اون رياكسيون برودكس. داكور على بها داروا لو نومبر دوكسيداسيون pour définir بلي راه كاينه اون رياكسيون دو ريدوكس. بون في رياكسيون دو ريدوكس كيما هنا كيما هنا كيفاش دوكا يصرالنا ليكيليبر تاع لا رياكسيون ريدوكس. بون هنايا هذا غادي نحكي اون جينيرال ان شاء الله لا سيونس بروشان افيك دكتور نور لا عنده اون ميثود فريمون هايله وين يوريكم كيفاش تخرجوا لو نومبر دوكسيداسيون في اون رياكسيون كيما هكا وكيفاش تحسبوا ليكيليبر دي رياكسيون ريدوكس. سواء نديرو ليكيليبر من لي دومي رياكسيون. Par exemple, نديرو une réaction d'oxydation اللي راها تصرا normal après نزيدو l'autre réaction تاني genre يكون عندنا زوج تاع لي رياكسيون لي دومي رياكسيون. après مين تشوفوا بلي لو nombre d'électrons ما راهش c'est pas le même que هادو لي دو رياكسيون غادي نضربو le nombre d'électrons تاع la première réaction la deuxième la première. كيما هنا راه عندنا 3 électrons وهنا 2 électrons alors هنا fois 2 وهنا fois 3 ونكتبوا لا رياكسيون تاعنا نيشان. لا رياكسيون تاعنا نكتبوها ونحيو لو نومبر d'électrons باسكو راه لو ميم. داكور on vérifie en même temps. bon هي قبل ما نديرو fois 2 ولا fois 3 هنايا on vérifie le nombre تاع les atomes par exemple هنا CR2 ولا CR كيما هكا. Après, la réaction تاني نشوفوا le nombre تاع l'oxygène ou l'hydrogène. Parce que كما قلت لكم généralement la réaction de redox صرالنا في الماء ولا في une solution. كاين les atomes تاع l'oxygène ou تاع l'hydrogène. Soit on équilibre la réaction redox à partir de la réaction globale. genre راها عندنا une réaction complète هنايا واش نديرو نروحو نحوسو على لو نومبر دوكسيداسيون نجبدو كيما شفنا نجبدو لو نومبر دوكسيداسيون تاع هاد لاتوم ونروحو واش صرا لها هاد لاتوم نروحو نشوفوها كيما هنايا واش صرا اسكو سي اون ريدكسيون ولا اوكسيداسيون. هنايا جوغ رانا نحينا لها لاتوم d'oxygène. Donc, ça va faire une réduction. D'accord? نشوفوا la variation تاع le nombre d'oxydation. كيما هنا كان عندنا plus 7 ورانا plus 2. عندنا une diminution تاع le nombre d'oxydation. Ça veut dire ça عندنا une
صرات لنا une oxydation. Alors هنا واش نديرو نروحو تاني نشوفو la deuxième molécule اللي عندنا نحسبو لها le nombre d'oxydation ونشوفو واش طرالو هداك le nombre d'oxydation. Platon واش لقينا qu'il faut 5 SO3 de moins pour 2 MnO4 هذه من جبناها باسكو هنا صرالنا ان ترانسفير تاع 5 تاع لي زيليكترون وهنايا صرالنا لو ترانسفير تاع 2 من لي زيليكترون شوف صار لها هي بريسك تاع لي دو مين زيكواسيون برك هنا بلا ما نكتبو هنا بلا ما نكتبو لي دو مين رياكسيون genre directement نحسبوها من لا رياكسيون globale d'accord. Maintenant, un cas particulier dans la réaction redox, la désmutation. La désmutation, c'est quoi? La désmutation, on a une réaction où la molécule, elle va jouer deux rôles. Genre, il y a oxydant, en même temps, réducteur. Qui m'a le cas à l'H2O2. Le cas à des molécules organiques. Je crois que c'est un mot. Le cas à les molécules organiques, en utilisant le MO pour déterminer les coefficients d'une réaction, il sera quelquefois nécessaire d'envisager le nombre global pour l'ensemble des carbones d'une molécule. Genre, باش نجمو نديرو l'équilibre تاع la réaction خاصنا نعرفو le nombre d'oxydation global تاع les carbones اللي كاينين في les molécules organiques. كيما هنايا سي 4 وهنا هذا لا سي 4 هذا سي ليتانول هذا لاسيد اسيتيك هنايا راه 4 ورانا 0 je sais pas إلا تحققوا باش نديرو كيفاش خرجنا لو نومبر دوكسيداسيون هادو جوج هنا جو كرو سي 4 سي موان قالوا لك كيفاه 4 وكيفاه 0 دونك تبان لي ديري لهم دا عرفت كيفاش خرجنا le nombre d'oxydation Maintenant, la première molécule, il y a CH3, CH2OH, c'est l'éthanol. خصنا نكتبو la molécule OH. قلنا باللي في لو 4 غادي يكون عندنا une molécule organique نحسبوا le nombre d'oxydation ولا l'état d'oxydation تاع les carbones ensemble كامل les carbones اللي كاينين في هاد لا molécule كيما هنايا راكم تشوفوا عندنا لو كربون نزيد على الاتش هادي باينه الوغ هنا واش غادي يصير غادي يدي ان الكترون من هاد الفيزيون وهنا من هاد الفيزيون قلنا كيفاش نجيبو لو نومبر دوكسيداسيون ديسوسياسيون chimique تاع لا molécule ça veut dire les électrons يروحوا l'atome la plus électronégative ما هنايا هاد الكربون شحال ولا عنده 3 تاع لي زيليكترون الوغ راه moins 3 داكوغ غادي يدي ثاني الكترون من هنا وغادي ثاني يدي الكترون من هنا غادي يوري moins 2 mais هنا كاين عفسه que l'oxygène c'est plus électronégatif على le carbone على بها غادي يديرو un électron
هنا. D'accord? ثم هذا le carbone. Normalement كان عنده moins 2. Mais puis l'oxygène plus électron un électron غادي يوري moins 1. على بها l'ensemble تاع le nombre d'oxydation تاع les carbones تاع هاد la molécule c'est moins 4. Le cours راهم كاتبين c'est 4 mais c'est moins 4. D'accord? Est-ce que c'est clair? ولا نشوفوا la molécule de l'acide citrique. acide acétique. قالوا لك اسكو تقدري تعاودي ومن تكملي كاين plusieurs questions تاني. صح راكم تشوفوا في هاد لا موليكول سي لا موليكول تاع l'éthanol. حنا عندنا CH3 CH2OH. قلنا بلي لو نومبر دوكسيداسيون هو لازم باش نخرجوا لو نومبر دوكسيداسيون خاصنا نديرو اون ديسوسياسيون شيميك تاع لا موليكول. كيفاش نديرو ديسوسياسيون شيميك تاع لا موليكول؟ لي زيليكترون اللي يكونوا في لا ليزون جوغ غادي يروحوا لاتوم la plus électronégative. عندنا le carbone est le plus électronégatif à le H. Alors les électrons, هذا électron. Imaginez que هذا électron غادي يروح لنا للC. Le carbone من هاد la liaison اللي راها ما بين le H و le C. غادي يشد ثاني هاد la liaison يجي le électron هنا وثاني غنجي un électron. ثم le carbone هنايا راه ديجا ولا عنده plus 3 électrons. Ça veut dire moins 3. La charge de carbone, c'est C moins 3. D'accord? هنا تاني غادي يدي électron منا وغادي يدي électron منا. راح يوري لنا moins 2. Mais puisque هنايا راه ديجا هنايا علاش هنا ما صرالنا والو علاش؟ باسكو عندنا كربون منا وكربون منا. l'électronégativité تاعهم هنايا راها presque la même. D'accord? Mais هنا لا راه مع une molécule d'oxygène. هاي لا molécule d'oxygène راه plus électronégative على le C. على بها l'oxygène هي اللي لازم تدي هذاك l'électron. هنا normalement يكون moins 2 mais parce que l'oxygène داله هذاك l'électron ولا لنا moins 1 tout simplement. S'il te plaît, essayez que je me trouve le D'accord? Est-ce que c'est clair? Normalement, c'est bon. قاعدة نشوف les messages. D'accord. Et là, c'est pas clair, نشوفوا la molécule تاع l'acide acétique. إلا كان c'est pas clair نقولوا لها. قال لك واحد ديري لنا l'autre molécule. L'autre molécule تاع l'acide acétique. Rien, c'était C H Là, c'est H3, c'est OOH. C'est l'acide acétique. Bon, هنايا واش عندنا؟ كيما صرا لهاد لو كربون غادي ثاني لهنايا يصرا لهاد لو كربون راه بلو الكترونيغاتيف هنا كامل هادو لي زاتوم ديدروجين راه غادي يدي الكترون منا والكترون منا والكترون منا غادي يورينا موان 4. داكوغ؟ مي هنا هاد لو كربون عندنا لوكسيجين اللي بلو الكترونيغاتيف عليه غادي يدي وهنا باسكو راه كاين زوج على لي ليزون غادي يدي جوج تاع لي زيليكترون وهذا ثاني لوكسيجين غادي يدي ثاني ان الكترون. ثم هنايا راه لو كربون الاول راه -3 مي هاد لو كربون باسكو داوله دي زيليكترون راه +3. D'accord? Alors l'ensemble
le nombre d'oxydation تاع le carbone, c'était 0. Qui m'a raconté il faut 0. Est-ce que c'est clair? Normalement, c'est clair. إلا كان c'est pas clair, genre هادي la méthode قد تكون شوية complexe. عليها نحسبوهم مع بعض. كيف نديرو باش نحسبوهم مع بعض؟ نديرو x commun زعما. نديرو x بيناتهم هو لو نومبر دوكسيداسيون تاع كاع لي كربون. ونعوضو كاع الاخرين اللي نعرفوهم اللي هما الاكسجين جينيرالمون يكون موان 2 ال H يكون تانيك باين ايا دونك نعوضو نديرو ايت ايغال ا 0 كونت لا موليكول اللي نوتر ايا وكي نعوضو نحسبو الاكس كومان تاع لي كربون كاع غادي يطيح لنا موان 4 و 0 كيما هكا غادو تسيوها. Justement, هاد la méthode تسيوها beaucoup plus mais يكون عندنا une molécule تاعنا كبيرة بزاف اللي ما نقدروش نرسموها ولا نقدروا نحسبوا. هنا جا راني نفهمكم كيفاش تخرجوه بلا موليكول جا قدامكم باش تفهموا بلي واش راه يصرى لهاد لو كربون واش يصرى لهاد لو كربون. داكور مثلا هذيك لا ميثود باش نديرو اكس وتحسبوا هذيك ثاني سي بلو فاسيل. وي Est-ce que normalement il y avait des questions بصح تاع قبيله. قال لك les électrons اللي ينفقدوا في la réaction تاع oxydation زعما sont captés par l'oxygène, c'est ça? ماشي شرط l'oxygène. Bon, il y a en général اللي نقولوا oxydation تكون راه عندنا كاين دي اتوم d'oxygène. هذاك غادي ندو غادي تصرالنا غادي سوا تكون عندنا اون اتوم d'oxygène libre ولا اون موليكول غادي ندو لها l'oxygène. Mais il y a كاين تاني d'autres molécules. ما تخيلوش في راسكم بلي غير l'oxygène هو اللي يدي les électrons. راه هنايا oxydation. هنا par exemple كان نروحو في هاد لو كا بلو هنا ولا هنا هنا لو كان نروحو هنا ريدكتور ولا لو اس هنايا هو اللي فيه لي الكترون زعما نورمال. داكور مي جينيرالمون قلت لكم حنا نهضروا على لاتوم دوكسيجين باسكو جينيرالمون لا رياكسيون سي هاد لا رياكسيون شيميك هنا خسرنا اون سوليوشن. داكور Normalement c'est bon. كاين دو كيستيون متعلقين بالاكيليبراج تاع لي رياكسيون. وحده قال لك اسكو تقدري تعاودي لنا الاكيليبراج. وحده قال لك وين تان اكيليبرو بالH3+ وين تان اكيليبرو بالOH-. داكور بون قلنا لا رياكسيون في l'équilibre تاع لا رياكسيون ريدوكس. باردون في l'équilibre عندنا genre نيكيليبروها سوا عندنا plusieurs méthodes soit نكتبو les deux réactions ونشوفو les électrons اللي كاينين alors ونروحو نضربو genre la réaction باش يكون عندنا un équilibre اصلا يكون عندنا équilibre تاع les électrons في les deux réactions وهكا ونكتبو la réaction تاعنا sans نفيريفيو les molécules تاعنا. Sinon par d'autres méthodes وين نحسبوا le nombre d'oxydation. من نحسبوا le nombre d'oxydation تاع هاد l'atome وهاد l'atome قلنا بلي une réaction chimique plutôt la réaction d'oxydoréduction le nombre d'oxydation غادي يتبدل genre هاد l'atome راها plus 7 وهنايا راها plus 2. d'accord ça indique que راها كاينه une réaction d'oxydoréduction. نديرو لو نومبر دوكسيداسيون نحسبوه كيما قلنا نحسبوه تاع لي زاتوم ديالنا ونشوفو لي زيليكترون جوغ كيفاش صرالهم هذاك لاشانج. جوغ هنايا صرالنا كاين هنا شانس تاع 5 تاع لي زيليكترون وهنايا كاين شانس تاع 2 زيليكترون. داكور سي بون ابري نديرو تاني هنا قالك بلي تسمى الفو 5 من هاد لا موليكول زوج من هاد لا موليكول. داكور سي سامبل كيما درنا لهنايا في لي دو دومي ايكواسيون غادي هنا تاني نديرو هنا تسمى يخصنا 5 تاع من هاد لاتوم وهنا 5 وهنا 2 وهنا 2. داكور
وين نكملوا هنايا راه عندنا هادو لي زاتون راهم ايكيليبري نروحو نشوفو لاتون تاع H2O لا بلوتو لا موليكول تاع الفلوس نيكيليبرو لا موليكول تاع H2O ونشوفو تاني اذا خصنا كاش H ولا نزيدو لا رياكسيون داكور H2O كيفاش رانا نيكيليبريوها نحسبو الاو شحال كاين من او لهنايا وشحال كاين من او لهنايا خاصنا نضرب باغ اكزومبل هنايا لقينا كاين 4 3 7 هنا كاين 7 تاع الاو وهنايا كاين لا بغيت نقول 7 هنا 2 فوا 4 قلنا 5 فوا 3 هنايا كاين 5 فوا 4 حسبنا لي نومبر دوكسيجين اللي راهم هنا واللي راهم هنا شفنا بلي خصنا 3 اتوم دوكسيجين ضربنا هنايا فوا 3 ابري شفنا بلي هنايا ما كاينش لي بروتون الوغ درنا CH+. D'accord? Je sais pas, là c'est clair ou non? Je pense que c'est clair. Bah, une question? Normalement, il n'y a pas de question pour l'instant. On va dire la question avec la première. Je me rappelle plus. قالوا لك واه تاني نسيت ما جاوبتيش على لا كيسيون تاع H3+ و OH- وين تنعادلو بهادي وين تنعادلو بال OH- صح هي généralement soit l'H3O+ ولا نديرو بال OH- ça se diffère pas. هي généralement من تكون هي شويه جونغ على حسب لو pH من يكون لو pH acide ولا يكون لو pH basique mais généralement plus équilibré بلاطون اللي تاعك نورمال. هي كيما يقولوا لنا والو اون اكيليبر كيما نبغوا مي جينيرالمون كاع يستعملوا H+. وي مي سينو كون يقولوا لنا pH اسيد دير H+, كون يقولوا لنا بازيك دير OH-. Oui, justement. Mais généralement, ils ne précisent pas genre, le milieu que change d'air. Parce qu'il y a une influence par le pH. Genre, on dit le plus de fluide. Alors, on va dire le pH. Mais je crois que c'est le H+, du sahel. Comment je vais le dire? H-. Normalement, c'est bon, il y a Mazadouche tes questions. Tu peux continuer. D'accord. Donc, on a plutôt remarqué qu'on a la normalité d'une solution. Faut savoir que l'équivalent gramme de la masse molaire à le nombre de frictions. D'ailleurs, un équivalent gramme, la normalité, c'est la solution. C'est pas très important. Nous un point important, il voit. Je sais que le potentiel redox. Il faut savoir que le couple redox a un équilibre plutôt donneur accepte. Mais je dis donneur, c'est l'oxydant, accepteur, c'est le réducteur. La réaction par redox, je me rappelle pas, avec la réaction acide-base. La réaction acido-basique, on a une particule échangée. Il y a le proton. Donc, logiquement, on s'intéresse au pH. D'accord? Mais, le carnet à la réaction redox, le potentiel échangé, l'électron. Vous êtes d'accord avec moi? Je vais définir une concentration par l'électron. على بها عندنا le potentiel. Le potentiel il se traduit par la formule de Nernst. Elle a la formule de Nernst. باش نحسبوا بها le potentiel par l'électron. Parce que on a dit que l'électron ما تلقاوش هكا في la solution. ما تلقاوش يدور في la solution. Généralement
يكون لازق في يكون مع الموليكول ما يكونش وحدها. هاد لا رياكسيون اللي سوبر انتريسون كيما لا رياكسيون تاع PH. عندنا لو بوتونسييل est égal à le potentiel standard plus RT à la NF ln la concentration de l'oxydant à la concentration de le réducteur. Fait de R, c'est les gaz parfaits. Amira? Oui. Je pense que نقطع non? Ah, d'accord. Oui, dit la dernière partie. La formule de Nash. Qui coûte cher? Oui. D'accord. On a oublié la formule de Nash. C'est une formule très super intéressante, très intéressante, qui m'a servi à qui m'a le pH. La réaction c'est ça. Maintenant, E est égal à le potentiel standard plus RT à la NF ln la concentration par l'oxydant à la concentration par le réducteur. Je dis que le potentiel standard c'est le potentiel spécifique à chaque atome a un potentiel spécifique تاعها. كل وحده النمبر تاعها شحال. Alors ما غاديش يدوموندو منكم باش تحسبوهم باسكو هما بلا méthode chimique qui rajoute le potentiel تاعها. Alors l'exercice généralement هذا le potentiel standard يمدوه. D'accord. Voilà. On a par exemple le cas d'un métal solide. Le cas je vais parler de la réaction, mais on a droit à la liquide beaucoup plus tard. Alors, le cas d'un métal solide, ما عندناش لا كونسونطراسيون ما نقدروش نديرو لا كونسونطراسيون تاع ان سوليد على بها جوغ هنايا راه عندنا غير لا كونسونطراسيون تاع ليون وهنايا في لو كا تاع ان غاز ما نديروش لا كونسونطراسيون دان غاز مي بلوتو لا بريسيون دان غاز داكور. بون غادي نحكيو على لي بيل الكتروشيميك. هنايا نحكيو على نزيدو نحكي beaucoup plus على la réaction de d'accord. هنا غادي نفتح شويه نكتب راكم تشوفوا هنايا واش عندنا. Oui. Une remarque, je pense que Gara comme la plupart des téléphones, donc il a comme ما كنتش تشوفوا غاية تقدروا تزوموا في l'écran تاعكم. سي بون تقدري تكملي جوست بغيت نقول لهم هذه لا remarque. Alors واش كنت راح نحكي وي بون كيما راكم تشوفوا هنايا واش عندنا une pile. Une pile c'est quoi? C'est un système qui se compose de deux électrons. هاد la pile غادي نشوفوا ولا غادي تعمل une réaction chimique. Ça veut dire transformation de matière. Généralement la pile فيها deux compartiments. Deux compartiments يسموهم تاني demi pile. D'accord? وتاني فيها une jonction ولا un pont سالة اللي هذا هو. D'accord? La demi-pile تاعنا on plonge un métal. D'accord? اللي هو
l'électrode ويكون عندنا un électrode. D'accord? Les surfaces plutôt les électrodes ont le siège où il sera une réaction d'oxydoréduction. D'accord? Bon. Là, par exemple, nous donnons un exemple de la pile classique, la pile de Daniel, où il y a le Z1 de plus, la solution, où il y a CU de plus. Maintenant, ما تقصدونيش je dis هادو les électrodes يكونوا مخدومين بلو métal. Mais quel métal? La pile de Daniel, le métal c'était Zn, pardon, c'est U. D'accord? هذا solide c'est U, هذا Zn. Le truc là que les électrodes يتبدلوا هاد le métal يتبدل تاعهم oui. Genre يتبدل على حسب la réaction ou pas. Genre généralement يديروا un métal وين يكون على حسب les électrolytes اللي انا حاطينهم. على بها هنايا في لا بيل دو دانيال genre هنايا دار لو زد ان وهنايا لو سي يو genre باش تصرى لنا لا réaction. D'accord? Il y aura plusieurs questions qui doivent se poser maintenant. Faites la pile, faites la pile, la polarité à la pile, le sens du courant et FER, il y a la force électromotrice. D'accord? Là, on la formule de Merz. Où il a le potentiel. Par exemple, là, où je radis ça. Là, le kata, c'est U de plus ma le CU. La pile de Daniel, le CU de plus radis isid plus d'électrons pour radis urina CU. وهنا le kata ZN, Z1 de plus, راح يصير le contraire. Le ZN radis urina Z1 de plus 2 électrons. J'aurai une remarque que la concentration de Z1 de plus radie là, ou la concentration de le CU solide radie là. D'accord? Donc, nous le potentiel le couple CU de plus à la CU et le couple Z1 de plus à la Z1. Radina que le potentiel تاع le couple راح غادي يكون كبير على le potentiel تاع le deuxième couple. Je parle de CU2 plus CU Z1 de plus Z1. هنا غادي نكون كبير ça veut dire quoi? Ça veut dire ça veut dire quoi? Ça veut dire les électrons كيفاش راهم يتمشوا. Mais je dis la polarité d'une pile, pardon. La polarité, هنايا راه عندنا زوج تاع لي بيل ولا لي دومي بيل. خاصنا نعرفوا وين راه الالكترود اللي راه بلس وين راه الالكترود اللي راه موان. لا automatiquement parce que le potentiel تاع le CU راه كبير. Alors هنايا راه عندنا le pôle plus. وهنايا غادي يوري عندنا موان. داكوغ؟ هكذا راه تتمشى لا بيل. Alors, automatiquement, mais عرفنا دوكا la polarité. Le sens تاع le courant. كيفاش غادي يصرا؟ Les électrons غادي يروحوا le pôle moins vers le pôle plus. Sur les électrons منا غادي يخرجوا. هنا غادي يخرجوا les électrons وهنا غادي يدخلوا les électrons. D'accord? على بها هنا صرات لنا وين le CU2 plus
رجعنا CU solide. وهنايا le Zn solide رجعنا Zn de plus 2 électrons. هنا هذه كما قلت لكم بلي la concentration تاع Zn de plus elle va augmenter. D'accord. تما يكون عندنا هنا بزاف لي زيليكترون يخرجوا هاد لي زيليكترون يروحوا من هاد الوقت يروحوا منا وي يجوا لهاد لا دومي. داكور. بون هنايا لو كان باغ اكزومبل لو كان نديرو لو دلتا او ولا لا ديفيرونس entre les potentiels, le potentiel 1 et le potentiel 2. هذه la différence il y a la FEM ou la force électromotrice. D'accord? Est-ce que c'est clair? Je pense que كاين اللي ما فهموش لو بوين الاول وماذا بيا تعاودي لهم كاع هادو لي 3 بوين تاع لا بولاريتي لو سونس دو كورون اي لا فورس الكتروموتريس. D'accord. فهمتوا واش معنى une pile فيها deux demi-piles une demi-pile هذه demi-pile فيها كل وحده فيهم فيها un électrode en métal اللي راه plongé un électrolyte. D'accord. La surface تاع هادو les électrodes هنا وين غادي يصرالنا l'échange ولا وين غادي يصرالنا la réaction d'oxydoréduction. D'accord. هنا par exemple راه عندنا Cu2+ وهنا Z1 2+. هذه c'est une pile classique اللي نسموها la pile de Daniel. Genre automatiquement واش يصرا le Cu2+ غادي نزيدو له 2 تاع les électrons وغادي يورينا Cu. Genre la concentration تاع le Cu solide غادي d'accord. وهنا le contraire هنايا غادي le Zn2+, plutôt le Zn غادي يورينا Zn2+ plus 2 électrons. D'accord. plus 2 électrons. تما la concentration هذه غادي هنا la concentration تاع Zn2+ غادي تطلع هنا راهي تكون ثاني عندنا بزاف تاع لي زيليكترون. الوغ لي زيليكترون غادي يروحوا من هاد البول لهاد البول. داكوغ. هنا غادي يكونوا باسكو هنايا عرفنا لو سونس عرفنا لو سونس تاع لو كورون اكوز بوركوا اكوز دي زيليكترون كيفاش راهم يتمشوا. اسكو سي كلير؟ نورمالمون لا بولاريتي كيفاش جبدنا لا بولاريتي باش عرفنا بلي هذا لو بول الي موان وهذا لو بول الي بلوس على حساب لي بوتونسييل. لقينا كل البوتونسييل تاع هاد لو بول سي دو بلس سي او كبير على البوتونسييل تاع زد 1 دو بلس زد ان. داكوغ. على بيا عرفنا بلي لو بول هذا الي نيجاتيف هذا لو بول الي بوزيتيف. داكوغ. دونك هذه سي اون بيل كلاسيك اللي استخدموها بزاف جونغ خاصكم تعقلوا عليها وهذا واش صرا فيها هذا ما كان جونغ ينجموا يكونوا كاينين دوطخ الكتروليت ولا حاجه مي لو برانسيب هذا هو. داكوغ. La force électromotrice, il y a la différence entre les potentiels. C'est-à-dire il y a la force. D'accord. ما حكيتش على عفسه ثاني نسيت باش نقول لكم بلي l'électrode qui siège la réduction اسمه le cathode ou l'autre qui siège l'oxydation اسمه l'anode. D'accord. Par exemple هنا وين راها تصرانا la réduction هنا راها تصرانا une réduction ça veut dire هذا هو le cathode وهنا راها تصرانا une oxydation ça veut dire هذا هو l'anode. هنا cathode هنا anode. d'accord. باش تعقلوا عليهم réduction cathode و oxydation anode. إذا راكم تغمقوا que réduction ça se commence par une consonne ou cathode ça se commence par une consonne. genre les deux consonnes مع بعض. oxydation anode oxydation au voyelle anode à voyelle. هكا باش تعقلوا عليهم. باسكو دي فوا تخلط جونغ غادي تقولوا انود واش صرا فيه هيك واش صرا. داكوغ.
normalement, Il y a كاين des des questions. questions على هذه oui. قالوا لك c'est quoi le rôle تاع le pont salin? D'accord. هذه هي la question. La question, Oui. le rôle تاع le pont salin ou la parce que c'est ou le rôle تاع la jonction هذه. هنا إذا راكم تشوفوا بلي هنا les CU2+ غادي يتكونسوميو alors غادي يوري عندنا لو CU لهنايا وهنايا لو Z1 2+ هو اللي غادي تزيد لا كونسونطراسيون تاعو جوغ هنايا غادي يورينا ان déséquilibre de charge. Donc pour assurer la neutralité هنايا غادي يجوا لي زيون اللي كاين هنايا لو بون سالين واش كاين دي زيون هادو لي زيون جوغ يفون كيتي هذا لو بون سالين ويروحوا منا ويتمشوا كيما هكا داكوغ هادو لي زيون جوغ ما يدخلوش في لا رياكسيون ce sont des spectateurs mais ils vont juste assurer la neutralité على بها نديرو ان بون سالين لهنايا جوغ باش يكون عندنا النوتراليتي تاع لي شارج منا ولا شارج منا داكوغ. Par exemple, هنايا parce que كاين Z1 par exemple هنايا كاين des rayons تاع chlore Cl-, alors غادي يجوا les Cl- لهنا. D'accord? Est-ce qu'il y a d'autres questions? Oui. قال لك كيفاش قلعنا 2 électrons من CU? Ça, j'ai pas compris la question. ما فهمتش la question. كيفاش قلعنا؟ parce que c'est 2+, genre باينة هذه. إلا كان تقدروا تعاودوا تبوزوا la question genre expliquer la question باش نقدروا بالك genre كيفاش صرات لنا لا رياكسيون بالك كيفاش صرات لنا لا رياكسيون سي اي دو بلس ملي جبنا هذوك لي دو زيليكترون ورانا سي اي سي سا je sais pas بالك هكذا genre اوتوماتيكمون هنايا راه كاين قال لك عندنا ان فيل عندنا ان راه عندنا ان شون الكتريك راه عندنا لي زيليكترون راهم يتمشوا لهنايا راهم يروحوا هكا ويعاودوا يجوا ولا هكا وراه كاين دي زيون لهنايا على بها راه عندنا دي زيون داكوغ وهاد لا رياكسيون جا تصرا والخوف تخيل كو الكترون غادي يجي يتمشى ولا هكا بعقلو يروح يلصق نفس اي نو سبونتاني ماشي سبونتانيمون مي راح تصرا بالخوف داكوغ ديجا غير كاتبين نقولوا كاين ان شون الكتريك وي لا كملي سي بون كملي le fait que كاين un champ électrique كاين un champ électrique ça veut dire راه كاين des électrons d'accord est-ce que كاين d'autres questions قبل ما نفوت لحاجه واحده وي كاين autre question قال لك كيفاش عرفنا باللي بوتنسيال تاع سي او كبير على بوتنسيال تاع زد ان كيفاش عرفنا حسبناه اوتوماتيكمون جبنا لا رياكسيون دو نيرتز لا رياكسيون دو نيرتز عندنا لو بوتنسيال ستاندار je sais pas combien il fait le potentiel standard genre اذا رحتوا بارامتر لا غادي تلقاو لو بوتنسيال تاع كامل لي زاتوم لو بوتنسيال ستاندار جبناه في la réaction de Nernst la concentration par exemple هنايا si je pose une concentration de 10-2 mol par litre ou 10-2 mol par litre نجم نحسب le potentiel اللي عندنا d'accord genre l'équation de Nernst c'est ça. La concentration هنايا غادي نديرو l'équation de Nernst غادي نديرو غير la concentration c'est la concentration تاع CU2+ parce que هنايا le CU solide ما نجموش نديرو concentration تاعو c'était 1 d'accord ونحسبو je crois que est-ce que il y a d'autres questions attends كاين question بصح كيفاش لي زيليكترون راحوا من سي او لزد ان ما فهمتش كيفاش CU لزد ان مي هما ما راحوش لزد ان
Je pense genre c'est une قاعد هنا وZn راه قاعد هنا برك هنايا لي زيليكترون باسكو عندنا ان شون الكترونيك عندنا دي فيل هنايا ينجموا لي زيليكترون يتمشوا على بيه جو دي هنايا من هذا واش رانا هنايا من هذا لو بول ايتي موان ça veut dire les électrons باينه يروحوا من للبلوس على بيها هنايا هذا هو لو سونس تاع لي زيليكترون normalement c'est bon. هنا ملي صرات لنا هاد لا رياكسيون تاع زد ان دو بلس راه عندنا لي زيليكترون جوغ تالمون راه غير يجينا لو زد ان دو بلس va augmenter هاد لا كونسونطراسيون اوتوماتيكمون ثاني هاد لي زيليكترون غادي يكونوا عندنا بزاف داكوغ اسكو سي كلير قال لك اسكو هما يقولوا لنا باللي سي او راه سوليد و زد ان راه ايون ماشي هما يقولوا لكم باسكو في هاد لا بيل جو دي في هاد لا بيل كلاسيك جوغ باين واش يصرا فيها هاد لا بيل دانييل باين بلي لو سي او دو بلس غادي يرجعنا سي داكوغ d'autres piles, genre, ils précisent soit ils mettent comme le sens تاع le courant انتوما تعرفوا est-ce que هنا ترى une oxydation هنا une réduction ils mettent comme les pôles هذا pôle moins هذا pôle plus genre ils mettent comme des indices sinon يقولوا لكم directement بلي هنا وي غادي ترى une oxydation هنا غادي ترى une réduction mais هاد la pile généralement genre parce que c'est une pile classique genre باين واش صرا فيها اذا مدو لكم هاد لابيل ما غاديش يقولوا لكم بلي هنا غادي تصرا اوكسيداسيون هنا غادي تصرا ريدكسيون اوتوماتيكمون واش راح يصير داكوغ c'est bon normalement قالوا لك c'est bon داك كاين عفسه ثانيه نهضروا عليها سي la représentation تاع la je me rappelle que في l'examen تاعنا genre une question où il مدوا لنا كتبه تاع لا بيل وقالوا لنا رسموا سي سا كيفاش نكتبوا البيل لا بيل نكتبوا غير لو ريدوكس اللي عندنا نيميرو 1 كيف راح نكتبوا باش تفهموا نيميرو voilà comment représenter une pile نكتبوا le redox اللي عندنا après نديرو slash l'oxydant اللي عندنا تاع la demi-pile la première demi-pile après نديرو deux slash avec se représente la jonction salin d'accord après نروحو représente le pont salin après نكتبو l'oxydant تاع la deuxième demi-pile نديرو un slash ونكتبو le redox تاع la deuxième demi-pile d'accord هنايا خاصكم تعقلوا غايه جوغ ما تروحوش تخلطوا تكتبوا كيما نكتبوا لو كوبل ريدوكس على بالكم كيما نكتبوا الكوبل ريدوكس نكتبوا اوكس سلاش ريد مي هنا غادي يكونوا لي ريدكتور على برا ولي اوكسيدون غادي يكونوا داخل داكور bon on a plusieurs paramètres qui influencent la pile par exemple le pH ou une influence de pH donc واش غادي يتبدل لنا هي سي سامبل كاع هادو لي بارامتر غادي انفلونسينا على ليكواسيون دو نيكس جونغ هنايا واش غادي نزيدو تو سامبلومون في ليكواسيون نزيدو هذا 0.059 جبناها ولا دي فوا 0.006 جبناها من حسبنا ديريكتومون RT sur F la température généralement il ما قالكمش على la température غادي يدو une température ambiante qui est 25 degrés من نحسبوا هذاك لو رابور غادي نلقاو هاد لو شيء داكور tout simplement غادي نزيدو له لو log تاع H3 au plus la concentration تاع H3 au plus داكور تسمى ان اكزرسيس وين يحكيو لكم على بلي راه كاين ان بي اش ويمثل لكم سوا لو بي اش سوا لا كونسونطراسيون تاع H3 او بلس خاصكم تزيدوها ليكواسيون دو نيرتس داكور
عندنا aussi une influence تاع la solubilité parce que des fois كيما شفنا في le cas تاع la pile de Daniel genre la première demi-pile واش صرالنا genre صرالنا بين le Cu2+ رجعنا Cu genre رجعنا en solide d'accord genre هنايا capable تصرالنا une précipitation ثاني عندنا un autre paramètre اللي هو la constante d'instabilité des complexes capable une réaction يكونوا كاينين بزاف لي زيون ولا يصرالنا un complexe je crois donc عندنا trois paramètres qui influencent le potentiel عندنا le pH عندنا le produit de solubilité et aussi le KI اللي هو la constante d'instabilité de complexe. Le dernier point on est radé je sais que comment faire Nico. Le dernier point c'est l'électrode de référence. L'électrode de référence est un électrode qui maintient un potentiel pratiquement invariant. Genre le potentiel phi il compte stable dans les conditions préalables bien sûr. L'électrode de référence, les électrodes de référence, c'est généralement pour mesurer les concentrations des espèces qui sont dans la solution. Deux différents électrodes de référence. Le premier électrode de référence, c'était le NH. Des fois, le croquette dit électrode normale à hydrogène, des fois, l'électrode standard à hydrogène. Au premier, il y a le ESH, mais le ESH ne peut être réalisé en pratique. على بها ردوه un électrode normal à hydrogène. Alors, je vous invite باش تعقلوا le dessin تاعهم ou comment ça se passe ici, d'accord? Parce que les électrodes de référence se diffèrent principalement par la nature, par l'élément de référence ou le type de la jonction électrolytique. Imaginez le courant d'ailleurs font juste électrode de référence. On a le ENH et l'électrode de Calomel. La différence entre le ENH et l'électrode de Calomel, c'était la nature de l'élément de référence et le type de la jonction électrolytique. D'accord? L'électrode de Calomel saturé est composé de mercure métallique en contact avec le calomel. Le calomel doit Hg2Cl2. Lui-même, il est en équilibre avec une solution KCl saturée. D'accord? On détermine ici le potentiel grâce à un fil de platine plongeant, le fil qui est plongeant, le mercure. D'accord? Il faut savoir aussi que l'électrode de Calomel est le plus utilisé. D'accord? Genre, pour les concentrations. Bon, on a la variété, je crois que maintenant. Est-ce qu'il y a des questions? Normalement, oui, il y a des questions. Déjà, est-ce que tu as dit le point d'influence du pH sur le potentiel? D'accord. بدي ونزيد لك les questions après. Non, maintenant l'influence du pH sur le potentiel. On a la réaction de réduction, on a une solution. Mais cette solution, est-ce qu'elle a acide, est-ce qu'elle a base? D'accord? Elle dit
la solution elle est plus acide ou la plus basique, genre une grande influence dans les ions les كاينين, soit les protons H+, ou les ions OH-. D'accord? هنا واش راح يتبدل لنا باسكو ديجا شفتو من équilibrons une réaction genre غادي نشوفوا هاد لي زاتوم هاد لي زيون بلوتو على بيان في واش الحاجه اللي راح تتبدل تو سامبلومون واش غادي يتبدل من يمدوا لكم ان اكزرسيس ولا بلي راه يمدوا لكم لو بي اتش شحال راه ولا يمدوا لكم لا كونسونطراسيون تاع لاش 3 او بلس شحال راه جو بارل با دو بي اتش دو نوتراليتي جو بارل دو بي اتش اسيد ولا بازيك. داكوغ اللي حاجه اللي راح تتبدل هي ليكواسيون دو نيرتس غادي نزيدوا لها هذه هي ليكواسيون دو نيرتس اون جينيرال هذه هي غادي تكمل هنايا ليكواسيون دو نيرتس حنا واش غادي نزيدوا لها غادي نزيدوا لها لو ميم رابور اللي راه هنايا fois log H3 tout simplement genre هذا واش خصكم تعرفوا هذه هي. كاين d'autres questions؟ وي قالوا لك قال لك سما اسكو يقدروا يسقسونا وراهي لا كاثود وراهي الانود. bien sûr بين هذه genre بلي غادي يسقسوكم c'est من تعرف la réaction est-ce que c'est une réaction d'oxydation ou une réaction de réduction automatiquement غادي تعرف وين راه الكاثود وين راه الانود. قلنا réduction cathode oxydation anode باش تعقلوهم cathode ça se commence par une constante et réduction ça se commence par une constante ou c'est une astuce ou oxydation ou voile ou anode c'était A voile هكا باش تعقلوا عليه. داكوغ وقالوا لك ثاني لا بيل في ليكريتور ابريجي تاع لا بيل نبدو من الكوبل تاع اوكسيداسيون ابري كوبل تاع ريدكسيون سي سا. c'est pas tellement انا قلت لكم نبدو زعما من لو بروميي كوبل ومن بعد كاينه لو دوزيام كوبل genre تحكموا لا بيل تاعكم باغ اكزومبل لا بيل دو دانييل حنا ندير لكم دي زيكزامبل. باغ اكزومبل هنا بدينا لو بروميي كوبل هذا زد ان كتبنا ما على بالناش ميم با اسكو راه صاري اون اوكسيداسيون ولا اون ريدكسيون. داكوغ سوف خصكم تعرفوا بيان كو هنايا بزاف ديال الغلطو يروحوا يكتبوا لوكسيدون ومن بعد يكتبوا لو ريدكتور. جو خصكم تحطوا في راسكم بلي لي ريدكتور يكونوا على برا ولي زوكسيدون هما اللي يكونوا لداخل. داكوغ وتكتبوا لو كوبل تاعكم سامبل تبدو من ان دومي بيل وتروحوا لا جونكسيون ومن بعد كاينه la deuxième demi-pile. C'est ça. D'accord. وقالوا لك c'est quoi le rôle تاع les électrodes de référence? Les électrodes de référence, on a les électrodes de référence نديروهم باش نحسبوا la concentration des espèces اللي كاينين في la solution. D'accord? On a l'électrode de référence, nous نقولوا un électrode de référence, ça veut dire le potentiel اللي راه هنايا راه invariant, genre راه stable ما راحش يتبدل. على بها كيما سايتنا كنا نحوسوا على لو بوتونسييل ستاندار ولا غادي نجبدوا لو بوتونسييل دو ريفيرونس نديروا لو بوتونسييل دو ريفيرونس نجبدوا منه لو بوتونسييل ستاندار. داكوغ ودي فوا تاني باش باش نكونوا سور من لا بيل اللي رانا خادمينها ولا دي فوا تلقوا زعما اون بيل دايرين ان الكترود دو ريفيرونس لاصق مع ان اوتر الكترود. Oui, il y a des questions واحد اخرين تانيك قالوا لك اسكو تقدي تعاودي ان بوين سقري سقسيتهم سي كوا لو بوين قالوا لك تاع لا نوتاسيون تاع زد ان او اجي.
courant. قالوا لك تاع la notation تاع ZN ou AG. Je sais pas dire la question. On est à la file de Daniel, je crois. Non, je n'ai pas compris. C'est exact la question. Il a la file de Daniel. Ok, il y a une autre question, Bilama. Est-ce que vous pouvez juste te faire la question indique مليح. Bilama, نجاوب على une autre question. L'électrode normale à hydrogène, est-ce que تقدري تعاوديها؟ لا. On a l'électrode de normale à hydrogène. Donc, c'était électrode standard à hydrogène. Mais tellement il est genre ما نقدروش نديروا la réalisation تاعو en pratique. على بها درنا électrode normale à hydrogène. C'est simple. عندنا une jonction saline وهنايا un fil de mercure وين غادي يدخل لنا le H2 وثاني عندنا un pont وين غادي يخرج لنا le H2. هذه هي. On a les électrodes, les électrodes, l'électrode normale à hydrogène, l'électrode au calomel saturé. C'est le nature de l'élément de référence. Mais l'hydrogène ou l'élément de référence. Il y a un électrolyte par exemple, un de plus, ونحسب le potentiel تاعو genre غادي يكون l'hydrogène هو le référence parce que l'hydrogène on a عارفين le potentiel تاعو شحال d'accord et aussi le type de la jonction électrolytique هنايا اللي غادي نتبدل ما بين électrode normal à hydrogène et électrode au calomel saturé. Est-ce que c'est clair? Pour être le point, je pense que c'est clair. est-ce que في l'exercice يعطونا وينه العناد وينه la cathode ولا نجبدوهم وحدنا زعما même si ما يسقسوناش pour savoir les autres questions en général ما نسحقوا est-ce que وينه العناد وينه cathode. هي بالك يقولوا لكم باللي وين راه العناد ولا الكاثود ولا يعطوكم le sens تاع les électrons le sens تاع le courant ولا يعطوكم le pôle point وين راه le point plus وين mais généralement إذا عرفتوا نتوما بلي هنا غادي تصير لنا une réduction وهنا une oxydation تعرفوا روحكم وين راه الكاثود وين راه العناد جوغ على حسب ليكزارسيس تاعهم هما كيفاش حابين يديروه فما كابابل يمدوا لكم وين راه العناد وين راه الكاثود sinon لا يمدوا لكم un autre indice باش تعرفوا نتوما généralement يمدوا le sens d'électron من يرسموا un schéma تاع la pile يديروا فيها le sens تاع le courant les électrons كيفاه يتمشوا اي نتوما غير تعرفوا لي électrons كيفاه يتمشوا صاي غادي تعرفوا وين راه العناد وين راه الكاثود. Normalement, c'est bon pour être le point. C'est bon, فهمت la question. C'était quoi? C'était راه كاين تماك un exemple تاع la pile فيها ZN و AG. قال لك j'ai pas compris la notation كيف داروها تاع la pile. كيفاش دايرين لا ريبريزونطاسيون تاع لا بيل oui فهمت هنايا كما راكم تشوفوا ما راهش عندنا دو بيل عندنا جوست اون بيل اون سول بيل وين راه فيها زوج تاع لي زيليكترون داكور هنايا اذا راك تشوف اللي كاينه genre un je sais pas c'est quoi ça exactement وين مهم هذا راه كاين ان ميليو وين راه فيه لو اجي وهنا genre il est séparé مع هاد الميليو داكور هنا واش درنا كتبنا le réducteur اللي عندنا c'est le ZN après
كتبنا le redox اللي عندنا puis كتبنا l'ion Cl- parce que راه كاين في هاد la solution tout simplement après درنا un tiret وكتبنا le AgCl d'accord ومن بعد كاينه اللي هو هذا c'est quoi c'est un oxydant ومن بعد le réducteur هنا le truc c'est quoi هنا ما كاينش un pont salin على بها genre ما درناش deux slash درنا غير un seul slash اللي كاينه une séparation تاع هادو لي دو كوبل هذا ما كاين هنايا لو كانت كاينه ايون واحد اخر ولا غادي نكتبوه لهنا تو سامبلومون genre virgule ونكتبو ليون لي عندنا d'accord C'est bon, Galvik, c'est bon. Maintenant, normalement, c'était la dernière question. Est-ce que vous avez des questions d'autres? الله يخليك les questions اللي يجوا على électrode de calomel زعما جو شي يقدروا يجوا comme question على électrode de calomel في les électrodes de référence واش غادي دومونديو من soit ترسموهم يقول لك électrode de calomel alors كيفاش يجي داير هذا l'électrode de calomel sinon la question اللي سقسيتكم عليها oui ou l'électrode les plus utilisé je dis l'électrode de calomel ou l'électrode le plus utilisé parce qu'il me donne genre des chiffres genre bénis genre même électrode normale à hydrogène mais genre fait le temps راهم يستخدموا بزاف l'électrode au calomel comme l'électrode normale à hydrogène parce que Tannic je pense il est plus facile à fabriquer زعما Tannic moins dangereux parce que l'eau فيه hydrogène moléculaire ou l'hydrogène moléculaire شويه فيه risque تاع inflammation explosion et tout justement normalement j'ai dit la question c'est bon il reste plus de questions je pense ma باقيش les questions c'est bon c'est bon oui d'accord alors Jean-Paul merci pour votre attention j'espère que vous avez شوية je sais رمضان وصايبين وعيانين وكنت أنا طولت عليه pardon et صحتكم merci Nora merci à toi aussi merci beaucoup